Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ lgaṭu s lqareṣ. Teḥwiǧemt, nezwir di la crème n lqareṣ. Teddmeḍ nnefs lkas-agi n lqareṣ, jus de citron, ad s-ternuḍ nnefs lkas n sskeṛ. Ad s-ternuḍ le zeste n tqareṣt, d yiwet. Ad ternuḍ ad s-terẓeḍ snat tmellalin. Ad txelḍeḍ s lfouet, akka. Ad t-nerr f ufornu tura ad yeww. Attan tura la crème-nneɣ ad tesbeḍ akka, amek i tuɣal. Ad tesbeḍ kan à petit feu. Ma wwant tmellalin-nni, atta. Ad txelḍeḍ akka s ufouet. Atta. Attan tura la crème-nneɣ tewwa. Nruḥ ad tt-nṣeffi. Attan tura ad tt-id-teddmeḍ, ad tt-nṣeffi deg waki, le chinois i as-neqqar. Bac le zeste-nni n lqareṣ, timellalin-nni, ma yella sɛant tiḥebbuyin-nni ur newwi ara. Akka, ad tent-tṣeffiḍ yakk daki. Akka. Bac ad ɣ-teffeɣ une crème lisse. Ur tesɛi ara iḥebbuyen-agi yakk, ad tent-twalamt. Llant tmellalin, llant akka. Tura akka i teḥma, atan ṣeffaɣ, tettuɣal teṣfa mliḥ. Ad s-ternuḍ nneṣ n tejɣelt n la vanille. Akka. Ad s-ternuḍ snat n tjeɣlin n wudi timeqqranin akka. Yiwet. Akka d tis snat. Ad tessefsiḍ tura. Si ḥamu-nni yettmazal teḥma, ad yefsi yakk waki. Tura mi yefsi yakk wudi-nni, atan twalamt amek i tuɣal la crème-nneɣ lisse. Yefsi. Ad kkseɣ tura tijɣelt-agi. Ad tesɣummemt s film alimentaire. Akka. Bac ur tettrebbi ara, bac ur tettrebbi ara la couche-nni sufella yeqquren. Akka. Teǧǧemt akkaki ad tismiḍ. Tura nuɣal s ayen nniḍen. Tura ad bduɣ lbiskwi-nneɣ, lgaṭu. Ad terẓeḍ snat tmellalin, ad tuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ. Ternuḍ tijɣelt tamecṭuḥt la vanille. Ad tuqmeḍ setta tjeɣlin n sskeṛ. Yiwet, snat, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta. Ad ten-txelḍeḍ tura s ubatteur, arma yuɣal d amellal waki yakk. Muqlemt amek i yuɣal, yuɣal d amellal xfif. Tura d waki ay yerren la génoise-nni tcuf, lgaṭu-nni ad d-yas xfif. Ad as-rnuɣ setta tjeɣlin timeqqranin n zzit. Akka. Yiwet, sin. Ad ternuḍ setta tjeɣlin n uyefk, setta n zzit, setta uyefk. Ɣef akka. Ad teddmeḍ setta tjeɣlin n lfarina. Ddem-itent-id ččurent. Yiwet, snat, Tlata, nti. Tlata, rebɛa, xemsa, xemsa, setta. Setta, ad ternuḍ yiwet n tejɣelt tamecṭuḥt la levure chimique. Akka ad tent-txelḍeḍ. Wa tessifeḍ yakk lfarina-nni bac lgaṭu ad d-yas xfif, ad t-ikcem yakk waḍu akka, kma. Akka kan ad d-yas xfif lgaṭu. Ma txelḍeḍ cwiṭ. Mi xelḍeɣ yakk lfarina-nni, ad teddmemt yiwen n lmul, ad tuqmemt udi, ad tdehnemt, ad tesmiremt ɣer-s. Ad tesmireḍ yakk akka. Déjà aql-i ceɛleɣ la cuisinière, 180 degrés. Akka. Ad terremt ad yeww. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura sima yeww lgaṭu, ad yili terriḍ 180 degrés, ad yeww 25 minutes. Tura ad d-uqmeɣ ccerbat, le sirop, i s ara sweɣ lbiskwi-yagi. Tuqmeḍ yiwet n tceffart n lqareṣ, lkas n waman, ad ternuḍ nnefṣ n lkas n sskeṛ. Ata, nnefṣ lkas n sskeṛ. Tura wigi ad ten-txelḍeḍ ad wwen. Mi yebda la yettawel, mi yebda la yettawel, ad teǧǧeḍ ad yeww 5 dqayeq. Tessenseḍ-as, teǧǧeḍ ad yismiḍ. Tura nuqem la crème, la crème ay uqmeɣ sufella n biscuit. Ad teddmemt yiwet flan caramel yaourt-nni yettnuzun. Tesmiremt yakk akka. Ad ternumt yiwet n taki uyefki asemmaḍ. Akka, yiwet. Ad ternuḍ yiwet n taki daɣen n la chantilly. Ad tt-ččareɣ akka. Atta, yiwet n taki akkaki, la chantilly. Ad txelḍeḍ s ubatteur. Ubatteur ijehden. Wala tuli. Attan tuli-d la chantilly. Ad tt-serseɣ deg frigidaire, ad tismiḍ. Atan tura lbiskwi-nneɣ yewwa. Ilaq ad t-teǧǧeḍ ad yismiḍ. Yakk d sirru-nni ad yili semmeḍ, axaṭer muc am yuɣal d arekti wagi. Ad tesweḍ akka cwiṭ cwiṭ. Akka. Tesmireḍ yakk. Ad t-yessew yakk akka. Ad ternuḍ la crème-nni. Ǧǧiɣ-tt deg frigidaire semmeḍ. Atta. Tessɛedleḍ yakk akka. Ad tessɛedleḍ akka, ad terreḍ daɣen s afrijider ad tismiḍ, ad teǧǧeḍ nnefṣ n ssaɛa. Amek ara s-nernu la crème-nni au citron, lqareṣ. Akka. Tura mi tewweḍ nnefṣ n ssaɛa, f lgaṭu-agi ad t-nsemmeḍ cwiṭ, yeṭṭef iman-is cwiṭ. Ad ddmeɣ la crème-nni au citron. Ad ddmeɣ snat tjuɣlin seg-s, snat. Ad sent-uqmeɣ cwiṭ n lkakaw, akkak, ixef n tejɣelt kan. Bac ad yuɣal d ccikula. Ay uqma la garniture sufella. La crème-agi. Ad tt-uqmeɣ s leɛqel kan, axaṭer la crème-agi tamezwarut leqqaqet. Akka. Sejɛuḍ kan s leɛqel kan. Tt-nesselḥu s leɛqel kan. Nṣeggem akka. Tura la crème-agi umi yuqmeɣ lkakao, tuɣal am ccikula. Akka. Ad teddmeḍ une fourche à douille akka. Ad teskecmeḍ deg-s. Ad tefluḍ. Ad yeffeɣ kan cwiṭaḥ. Akka. Ad nebdu tura, ad nuqem di. Akka. Akka, rnu yiwen sya. Akka. Ma tuqmemt akk akkaki, ad s-txedmemt s lmus, akka, tasemt akka s lmus. N ubrid akka, n ubrid ad tt-tezzimt à l'envers. Akka. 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 Taseḍ akka, mbeɛd à l'envers. Tezziḍ lmus sya. Akka. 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 Atan lgaṭu-nneɣ yewjed. Tura ad kent-d-bḍuɣ amurṣu. Atan tura yewjed lgaṭu. Tura ad d-bḍuɣ. Atan. Ad kent-d-kkseɣ amurṣu. Atan. Voilà. Atan lgaṭu-nneɣ amek i d-yeffeɣ. Atan. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime. Abonnemt à la chaîne Sisi. Ṣaḥa fṭurkum. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.